Joto tiprasa lukurau hai kiba o hani besaroni jeng zalbirman bofurba kaksinai bisi burum burum romino salsa masa ya tongjangnai nokhu kisi kapla sagori kahamsomjangnai korei abo hai kenu jeng zalbirman bisingtei tongoi phailainani nanglaibo tabuk bo aboni pherlaimang nokjaya kho abo hai keno tini kaisa belai khairungma sengsa mangphili to boi phaikha katal yapribo belai kereino khongso yani bagoi hastini tongnai khagonang maya gonang o hani busaroni thaniwo subasuk sanjaka jogobandhu tripura ni bihik mayarani tripura mohanbuk ardi blog ni bisingo khobjak sabut toiban dal bisi gamai sora gamini tongnai takhuk jogobandhu tripura bisi tham ramuino sakhamiyawo kalaijak rang poisa belai bialni bagoino bo sakhamiyawo kalaibi tongphano sakham nokrago thangoi sangnai manya aw tei tamle khainai nukhongo je rang poisa ajenai nukhongno palaini se sakhamya angoi tongkhakhe a nukhongo botuike jengjal birman ungya tongsinai aboni bagoi takhuk jogobandhu tripura ni hik mayarani tripura hasteni tongnai tripura saikib o hani busa khagnang maya gonang rungno subanani bagoi koimung rekha a screen o rojak account number ni bisingtei a hasteni tongnai khagnang maya gonang rok subanani bagoi koimung rekha bureau report katal yapri ko tin borsani saga ngoi to khama je kalai to mani gange rang puja ro bo kuri nai mandiya abon jare chung ti kalai ma to mata ni loge ke mana tamu sori ha mena na go gdna wa ko saung tang ter no ro baro gange am pare takhe ab barte apro kisam sa sam khlai ma nong takhe te bo no ro ko phaka hange takhe tangi mali ta asu gu tong khan ko kalai tong khan doctor naima ke tamu sabono doctor ong nai mane hingange ko tipi ni sawta kaisa hingange ange mana go mane gedran ni hingange abo thangene ko dupuro extra rok khlai ja gidi ni saw ngai extra khlai ga sung extra khlai ga hingange abo ko porikha rok khlai ga khlai ni chung ro report khai gange report man khata tipi ni saw ngai gedran do kon thang sai re ya bro jun doctor ko to ro thangbo chin rangsi kuri chung ta mai thangai manai bisi boso ka ha ke bo thongra klai jong sa khai na 3 bosan saga mo tong kha chung ayang parawo tong phron si meong mani hingga tabu yang phaiga chung nok rok sun se khala maya hoba chung ama chung nok rok stong ma tong su bono naimang pura sejong ka jaga buri jajang jaga pusung to ses ke thalbai nai ka bina totrani ge wak masari mani wak bu sejong ka pun bu sejong ka ta kon kuri ka phali nai jere kon phal kuri ka ke tabu gangke ni logino hai ka ba ko nani doctor ka mana ba mana lukur ko suba su sama ni maria ma chala lukorok suba khangke ba te kha samanita ni logino mu khata ba jogot bun tibra o para ni mu kha kami ni mu kha mo gamai shara omo bo blog ana klai ka bo bisi klai mo awalang saya chung ta khala ta mela gor mondu blok Mo tama para kalai. gamai shara Gamai sura khani. ko no ko phun ka bolo bono phurung ka chungora teban dalo simen phurung mani hingga tai do dokter kotor telang yakko mane ko osai rogo phurung ka osai ke kabang man phurung ka pasu ka pura osai phurung mang oro thangke oro hamnai hini saungar telangai thangke rangbai phayo oro thangke oro hamnai chaka oro telangai thango song hamna musong on telangai thang bono habla hamya basi bari wo oro noro baro mutong tabina bo baro mono phati wo oro noro baro hayang tep chikun ong chich phai ta gadana ro tep bisi samje bo thongra klai jong mani hai ka ba par ni ke bo phaje ta ke nai phini kero ke na phini sab nai phini ke suba ba ke ko kami ni mo pura sesung ko chine pura bori chajana kheta bono korka sapke nebi ka bono Haste hapang song ke dong epike. nai phini kero Taba ke lukurongo nang tam ni kesana mo song kes. lukurok kisa suba bai thong ano suba thang hai hinai nang lukurok no kesarta no tam Puro kasiban subunai kurible no khungsano ong lai ka ba u thike ba thika tha na sala he ken tong lai jau kasiban nei pine kuru ko re ka rotang tung go ya borpuri chuma mai ro cha ti ka ka pa ku char thu e ta abo su go mang o sa khai mya thongra klai jong ne ke nin chamri ga lai samro kusui bun kusuni agi ke tam khai jong ni bo agile kisem se ro bo ro bote baru kle mana pro sori kamba tak sori na kle ya Binisra roke khorbos rok. mang no ko sala masa buri masa Pore ya tong mai.
puri mah selama sa apa Pori ya dong borok tabo. baru 그래서 클래스 오고 포리 좀 많이 빈스라. ini mau buat ikhlaq ko bu kerja bangun dari wa Hingke yang nengke tamro kelai semne. yang ang mare karo tang jatrung utai tam kene kono puri jan Yang sela tuh. puro ni yang selak ai ngun wa che nung kita tam ka muk toi kung tui sa selani ba yang teng te besar tui jaka besar tui jak samari tam tong si ro samari chaka dum matro wa bu ni jik sem ya jika haken sar kung tong ta 오케이 따보 아지나이 그것도 따보니 자머리 니 자머리 따보 아지나이 그린 캔도 그 와해 보트레 그 살라 좀 ko bhi bu man ya ko ang kijim cha ji heke saro kono kor kheto khetong phali ma kyang kla u kisha tukla kisha bagu cha sar ta puti ba pote chang kla Haste hapang tabok to abus ke ta bortomana haste hapang tongo tongo. Nongo haste hapang no nong tamu kokosa namusong. Tamu sana musong mintani tamu sana musong amhai. 설कार suba su kisha kla ta su na Sorkar no tamu sana musong. suba su kisha kla ko bonton tam kha sana rang pu cha ro kya su no ro khwa su man ja kla bang ja khamta no gu kur ni wa tu ikle ma su wa tu ikle ma ni wa tu ikle kono ikle ma ni ya sudu abai tang lai te nong saja thangano busuk ba abno mairung de panya hati de panya rugi de nanya jaga musau jaga musi hake tong lai jakata 따보